Haimena ze ibe tingchua i lungtapenme ne namai keramkeu zingkai sekui hemamai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai de lei. Danai keramkeu zingkai sena Kangchup Bethel kelo, Kaubru Himlo Thunglong ria ge, ngkime zat gu kumtew ra kedalume bau, Arambal Tenggol nai Kuki-Zo kelo gu village volunteer kahakape gene, village volunteer pe zi ne, Pu Lalmang Pingpen du kapchat kaibe ziegene, Committee on Tribal Unity, CoTU ne penui ra tabe tewlia ze, zimai keramkeu zingkai teset ntak mai ge, kunta 12 Manipur Sadar Hill longria Kangpokpi District leine ge, Pu Lalmang Pingpen du hengeu tewbe tew ze, mâ kata leine kainambe tatkeu de lei. Committee on Tribal Unity, CoTU ne marasam paume dage rangchi chia kai ze, ngkime zat gu kumtew ra kedalume bau, Arambal Tenggol ne Kukime gu kelo, mâ peruang gabe gene, huagut se bam ra hang, Manipur Police ne gimi nai hereitewbe kenet, Arambal Tenggol me hangge, peipat bamme ziegene, namai Kuki-Zo kelo gu village volunteer kahakape gene, mina hangchum kazam lei zai, mina hangkat chai di lei ze, CoTU ne sa lei. CoTU ne sa ze Pu Lalmang Kingpen du kachai kebaibe ta Martyrs Cemetery herau lu Phaizang ge zinai ntak mai tinggi kunta kat kat tatkeu de lei kacheu lei. India dei ge Hindu rasie tei'nsap ze bamme bau Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS gu pepeipeu Mohan Bhagwat ne zinai keramkeu zingkai teset ntak mai ge sa ze Sangh Parivar Hindu rasie tei'nsap ze bam bau ne India dei gu hingde lesikuak ne pedeiname hangge ST, SC, OBC hezatme hang pelâng pedam kecham kecham reservation himgaibe zaine pheugaibe medau du nggi ze namgai zat mak lei ze sa lei. Aipau sam ze Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS gu pepeipeu Mohan Bhagwat ne ranggaibe ze lesiki peset hube ge program tatkeube ge rangchi chia kai ze ST, SC, OBC hezatme hang pedam reservation himgaibe zaine hingde lesikuak ne pheugaibe luigum ze kanangbe tâne hezatme hangge pelâng kecham kecham zigaibe reservation âne teilung tat ze bam ra nang de lei ze sa lei. Aize henai kakge BJP nai Congress Party kakge reservation ST, SC, OBC hezat hang pedam zai pelâng kecham kecham zigaibe reservation lamge kekat ze sampu kak ze bambe hige India dei gu Hindu rasie du tei'nsap ze bamme bau Rashtriya Swayamsevak Sangh ne pelam rangchi chia kai de lei. Manipur dei rekha gabe tedeu ge rezie teipeu Security Advisors of Manipur Kuldeep Singh ne danai keramkeu zingkai sena kam mai ge rangchi chia kai ze chugume hekumtew ra kedalume kiangna ne CRPF sipaime bau du Narayan Sena longria Bishnupur District Manipur ge nggi wangbe gene CRPF sipai mina hangna chai di zai mina hangna kazambe ziegene aime hekumtew ra kedalume bau du nzai zat mak ku lei zai peranchi ze pukak ra hising gu lei ze sa lei. Imphal Airport ge chai dime sipai du mâpâtew gua kaibe tariam ge marasam paume ne pelam chi nei ze neube hige Kuldeep Singh ne sa ze chugume kiangna ne apau ge heba kai meibe rangrai ra nang ta de lei, haimena ne chi lei, chipau longria ge chau kiangna ne peranpat ze bam mei zaine i ne sarai sarai bam mak ku lei kacheu lei. Kuldeep Singh ne sa ze pesuangka gene du aime kiangna India dei ge bam ra kandangbe ramme infrastructure, mpui kaha, hemi mpatpat tower ramme tewnsia ze bambe chuna â India dei gu sipaime bau du tewchat wang mi de lei kacheu lei. Kuldeep Singh ne sa ze apau deu ge pelam chî mi ra kathai gutbe chuna ne pe pî bang ge tew ze lari lei zai Manipur dei ge zikum gene hezat kena kakge kebuak chu ze nggi lube chang namai ne India dei gu sipaime bau du nggi railang ri de lei kacheu lei. Hekumtew ra kedalume bau ne Central Forces du nggi zat mak bambe de lei pelam âne India dei gu sipaidung ne Manipur dei ge desi ra pungwang ra hang ziegene heram kedeume gene Manipur deime wang de lei ze sa lei. Penui ne apau kiangna du nzai zat mak ku lei zai hingde luigum ze tew ra kanangbe leine tew gu lei zai India dei gu hingde luigum ze sazai pei gu lei ze Kuldeep Singh ne sa lei. Naga political group Nagame gu mbai kiangna ramme ne hezai makbe tatew gene mpuâ misongga lu tew nsuibe nggi benai ngkai makbe tew ze Nagaland dei gu lilaptewme bau nai meru ramme chempatme bau ne indefinite shutdown mâ kata leine kainambe daiting gene aipau indefinite shutdown lepat ram meibe chî makbe tariam tatkeube hige Dimapur Chamber of Commerce and Industry ne Nagaland dei gu dilangpeu Chief Minister dage samkela leisi raw gai ze Naga political group ne hingde makbe mpui gene mpuâ lu tew nsuibe hingde ne du pheubi mei nune pheu mak lau ze neu gai de lei. Nagaland dei ge lilaptewme bau nai meru ramme chempatme bau ne Nagaland sokri du nzat ze pukak ra rang gai ze lilaptewme bau ne Nagame gu mbai kiangna ramme hangge mpuâ misongga pe nsuibe tik lei mei nune ngupchup meibe pukak ra rang gai de lei zaine aime bau ne good and services tax mpuâ misongga lu tew nsuibe pei bam ra de mei ze neu gai de lei. Dimapur Chamber of Commerce and Industry ne Nagaland sokri du rang gai rai ze, Nagame gu ’mbaikiangna ramme ne lilap tewme bau du penui gu hetuki office zai bam kecham kechamme samsa ra kûtat ze bambe hingdie ne pheu mak lei ze ’ndupat kai lau ze rang gai de lei zaine hingdie reheime bau du aipau deu ge PC gai ra rang gai de lei. Zaine Nagaland dei gu dilangpeu Chief Minister ne aipau deu ge penui lung makbe nai wangchang lakbe lia gaibe ’nzat ze pukak gai ze i ra teleu ge mak tane indefinite shutdown tatkeu gu lei kacheu lei. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry gu pepeipeu President Khekugha Muru ne ’nteumena taige ’ndulia gai ze namai keramkeu hezie 29 hemamai gene chu ze pî kedui ze tingna kunta 12 gene chu ze tinggi kunta 6 kechang muicheiki gene publicme mâ kenangbe ramme lui ra hangge let kai gu lei ze sa lei. Indian sokri ne tingragebe miramme kedei ge zu ra langtat rai ra pheu gai ze tingragebe perit 99,150 metric ton India dei gu kirei kikangtewme dei Bangladesh, UAE, Bhutan, Bahrain, Mauritius nai Sri Lankame langtat ra pheu gai de lei. Indian sokri ne tingragebe miramme kedei ge zu ra langtatbe keu mengeu ria tensau gaibe ze India dei ge tingragebe heli kachaibe bam ge mi haimena hangge pemi seu ze ngaudau di mak tane miramme kedeime zu ra langtatbe pheu mak ku lei ze keraibe kakge samhepat kai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, heram kedeume mâ phut langtatbe deu ge pesuitewme bau Ministry of Commerce and Industry kangge tâtewme bau ne zikum ’nduikeu hezie 8 tingkum 2023 ge tingragebe India dei gene miramme kedei zu ra langtatbe pî kat hangge tensau gai bei de lei. Zai henai kakge Indian sokri ne rangchi chiak kai ze tingragebe chugume dei ne luineime â rangkâng peintua gaibe dei di hangge pei gu lei ze rang gai de lei. India dei ’nggumbe dedeu ge rezie teipeu Defence Minister Shri Rajnath Singh ne zinai keramkeu hezie 28 ’ntak mai ge sa ze India dei nai China dei kakge tesi yi bam ra hangge hedeu dam tat la lei kacheu lei. Defence Minister Shri Rajnath Singh ne Ahmedabad ge BJP kiangna hang vote ki ro tepei hige rang gai ze India dei ne kedeirei dei di gu sipaidung ruge peranchibe kedei kat chang ze India ne kerei kikangtewme du tesi yi bam ra hangge tâtew ze la de lei kane Congress kiangna gu pepeipeu Rahul Gandhi ne Modi government du kasian dam gai ze China deime ne India dei misongga suigut libe sa ze bam de lei ze kacheu lei. Anui Indiame â ne kedabe kedei nai kekat ze tesi yi ze kirei kikangtew ze bam lei kane chugume kedei ne India dei du heguatew mak ze tew hezam gai di na, agume kedei du pehî buibe ria Indiame ne pei gu lei zaine Indiame ne miramme kedei suage ’ngkumkeu zat mak ku lei ze India dei ’nggumbe dedeu ge rezie teipeu Rajnath Singh ne sa lei. Israel nai Hamas kakge hereitewtat ze bambe keu seruk chang de lei chige Palestine dei gu dilangpeu President Mahmoud Abbas ne United States dei du kiam gai ze Israeli gu sipaime bau ne tingrunbia ge bambe Rafah namdi huagut ra chat kaibe luigum ze hereitewgut makbe suage Israel deime ne zinai keramkeu hezie 28 tak mai kunta 24 lung gene ziemmena 66me du tewchat ni lei kacheu lei. Israel nai Hamas kakge herei kapsau ra ceasefire hangziegene Hamas gu haî kelei ge tew ze samsame dui Egypt deime debei tewtat te lei kacheu lei. Marasampaume ne sa ze Egypt deime ne hekum tew ra kedalume Hamas bau du hostage deal gu samria Israelme ne riakeu gaibe ge hezu gai ra hangge kiam gai gu lei ze sa lei. Israel dei gu sipai peipeu ne rangchi chiak kai ze Israelme ne Hamasme du hereitewtat ze bam ra hang ’nrang gai ze ’nchat kai de lei pelam â ne Israel dei gu dilangpeu Prime Minister Benjamin Netanyahu nai pe gu sokri kaukeu ra hingbe ziegene hereitewtat ze bam ra hangge riakeu gai de lei ze kacheu lei. Marasampau gaime ne sa ze Israel dei nai Hamas kakge keu seruk hereinggi wangbe ge Palestineme mina 34,454 chai chang de lei ze sa lei. Zai ziemmena 77,575 kahezam lei zai mina 1,139me du Israel sipaidung ne Gaza namdime nîmtat ni ze kebangki ge ’mbai gai la lei ze sa lei. Pi gai zai ’ngking gai nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News, Chuna Times aigene luai gai de lei.